มาฟังข่าวดีกันหน่อยนะคะอย่างที่คุณมนชัยเกริ่นกันไปค่ะในเบรกก่อนหน้านี้นะคะว่าทางด้านของ Amazon Web Service หรือ AWS เนี่ยมีแผนที่จะลงทุนในประเทศไทยงบประมาณเนี่ย 1.9 แสนล้านบาทด้วยกันเรื่องนี้มีรายละเอียดยังไงให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ AWS บอกไว้นะครับว่าจะลงทุน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบ 2 แสนล้านบาทอย่างที่คุณทวิรัตน์พูดไปภายในปี 2037 ตั้งเงื่อนเวลาไว้แต่อาจจะกระจายเม็ดเงินเร็วกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินไปพูดในงาน AWS Summit แบงคอกจัดขึ้นครั้งแรกที่กรุงเทพมหานครนะครับว่าทาง Amazon Web Service ที่เป็นขาสำคัญฝั่งเทคโนโลยีของ Amazon จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยด้วยเม็ดเงินนับแสนล้านบาทรายการเศรษฐกิจ Insight ก็เลยไปสัมภาษณ์พิเศษกับผู้บริหารระดับสูงของ AWS เพื่อสอบถามครับว่าลงทุนอะไรให้ความสำคัญกับเรื่องไหนรวมถึงบทบาทของปัญญาประดิษฐ์และระบบคลาวด์จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปโฉมการทำธุรกิจและเศรษฐกิจอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามฟังกันครับไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าปัญญาประดิษฐ์แบบรู้สร้างหรือ generative AI คือเครื่องมืออันทรงพลังที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมเนื่องจากพัฒนาและเรียนรู้ได้รวดเร็วแม้วันนี้บทบาทของ AI จะยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้มนุษย์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่พรุ่งนี้หรืออนาคตข้างหน้า AI อาจสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าสิ่งที่เราจินตนาการถึงก็เป็นได้รายการเศรษฐกิจ Insight ได้เข้าร่วมงาน AWS Summit Bangkok จัดโดย Amazon Web Service บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของโลกโดยได้สอบถามผู้บริหารของ AWS ทั้งเรื่องบทบาทของระบบคลาวด์ที่จะมีมากขึ้นสอดคล้องไปกับการพัฒนา AI รวมถึงเม็ดเงินลงทุนขนาดใหญ่ในประเทศไทยด้วย My very first question when we talk about cloud for tomorrow I heard it from your interview or something what is it The cloud of tomorrow is going to embrace generative AI. So today, the cloud has been there since 2006 to help customers move from on-premise, from data centers, into the applications that power banking, that power retail, that power so many different industries. But what we're seeing right now with generative AI is that it is going to power a change that is going to change customer experiences but also how people do work. And that's what's going to be the enterprises of tomorrow, and it's happening very fast. But one thing, how could we make cloud simpler? Well, I think that is what AWS is looking to do. We have so many customers that tell us that they want to get the agility, they want to get the innovation of the cloud, and they want us to help them get there faster. And so for that, we build our AWS services. We have over 240 AWS services now. And our goal is to make it as simple as possible to take the applications that you have today and give them the benefits of the cloud. Well, we're so excited about the summit. We're so excited. We have over 6,000 attendees today. And really, if you think about the commitment that AWS has for Thailand, we opened our first office in 2015. If you think about our user group, we have over 16,000 people in Thailand, part of our user group. And our commitment to Thailand goes to our new region that will be here. We're going to announce it and have it be available for use in early 2025. Sure. And what you're seeing today in the summit, you saw all the energy from people who are attending. It's all part of that commitment that we have to the community here in Thailand. And that community is not just the community of our users, but it's also the growing community of enterprises that are building on top of AWS. And they are also very excited about the new Thailand region in early 2025. จากที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินได้บอกข่าวดีในงานนี้ว่า AWS วางแผนการลงทุนในประเทศไทยด้วยงบประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงิน 1.9 แสนล้านบาทภายในปี 2037 ทำให้วงการธุรกิจตื่นตัวกับเรื่องดังกล่าวมากขึ้นน่าคิดทีเดียวว่าด้วยเม็ดเงินก้อนใหญ่นี้ AWS จะลงทุนอะไรในประเทศไทยและลงทุนอย่างไร I got to ask about 190 billion baht of investment in maybe 15 years or 14 years? It's by 2037. By 2037, we will have invested $5 billion US, which is $190 billion
Thai baht right here in Thailand. When will it start? It is already underway, and we have a whole plan of how we plan to invest in the economy and the country of Thailand. Sure. And what do you expect from this project or investment? Our goal is really to help accelerate what customers are doing in Thailand, and it's a partnership. It's why we're building the Thai region here. We have 33 regions worldwide, and soon we'll have the AWS Asia Pacific Thailand region. And our goal is to help unleash the potential of companies and organizations all over Thailand. And whether it's the public sector or if it's private sector, we're here to help accelerate what these companies want to do for their customers. What would it change or facilitate or even support Thai business landscape? Well, I think there's two things. I think, often it's not just the technology. As I said, we have over 240 different services. A lot of it is cloud skills as well. Sure. And so since 2017, we've trained over 50,000 Thais on cloud skills. And it's our commitment to Thailand to train 100,000 users in Thailand on cloud skills by 2026. And so with that combination of the technology of AWS, but also the cloud skills, we think that is going to help accelerate how Thai companies change their customer experiences for Thai customers. องค์ความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ถูกพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆขณะนี้มีองค์กรจำนวนมากเริ่มทำ generative AI มาใช้ในกระบวนการการทำงานแล้วเรื่องนี้บอกอะไรกับเราคำถามเรื่อง AI จะเข้ามาแทนที่แรงงานคนจึงยังหาคำตอบได้ไม่รู้จบ How could generative AI change the world in not 5 years, next year? Well, it's changing the world right now. And the way that it's changing the world is in so many different industries. If you think about what Adobe's doing with generative AI, they've integrated it in all of the products in Adobe so that content creators can collaborate and they can generate new creative content in a way they've never been able to do before. Adobe introduced generative fill in Photoshop as a beta in April of last year. And today, generative fill has been adopted 10 times faster. It's the fastest adopted feature in Photoshop. And it's generated over 6 billion new images. 6 billion. That is changing how content creators are generating content today. So we see this in every industry. We see it in BMW. BMW is accelerating the development of cars with the generative AI capabilities that they're using with AWS. We see it in industries really all over the world. And if you think about how Ascend Money is using this, if you think about how Thai customers are using it, a lot of it is improving the productivity of their workforce. And so I don't think we have to wait till next year. We're seeing it right here this year. We're seeing it in Thailand. We're seeing it in 2024. I do think that we have a responsibility to use AI correctly and safely, right? And for people who are worried about what does AI do in the workplace, well, I mean, this is a very powerful technology. And for us as users, we have to use it responsibly. It's one of the reasons why Amazon Bedrock introduced something called guardrails. And guardrails let you set rules that govern the interaction with the model. So you can set a guardrail that say, don't use this model for anything with toxic content or violent content. And when you set that as a guardrail, you can set that across any model that you use with Bedrock. And so for us as infrastructure providers of generative AI, enterprise generative AI, we integrate the capability of having guardrails in the use of Bedrock. But I'll say that we are all going to be using generative AI. We're going to be using it in the workforce. If any of your audience use Snap, Snap last year integrated My AI. It's a friend that you can add to your group of friends if you're a Snapchatter.
And so, we're all going to be using generative AI in some way. And so for the folks who might feel a little bit nervous about it, sure. I will say that it is going to help us do our best work in the workforce. It's going to help us. It's going to help us with text summaries. It's going to help life sciences with summarizing data. I'll give you an example. Sure. Pfizer uses generative AI to help summarize research as part of their scientific cloud. So all of the data that's coming in from these scientific instruments can be easily consumed and used for the benefits of science. And if you think about Moderna, that's been a huge accelerator for them. ML helped in 2022. They developed 18 vaccines and medicines in 1 year. And so, the power of generative AI is going to help us not only in the creative landscape, it's not only going to help us in social media, in interacting with different friends, but it's also going to help us do our best work at the office. ในงาน AWS Summit Bangkok ทีมข่าวเศรษฐกิจได้พบกับโซลูชันด้านปัญญาประดิษฐ์ที่น่าทึ่งอย่าง StoryGen จากสิงคโปร์ที่สร้างประสบการณ์ใหม่ในห้องสมุดแห่งชาติเพื่อการเรียนรู้ที่เหนือระดับของเยาวชนทุกคนสามารถสร้างนิทานในรูปแบบของตัวเองออกมาเป็นสมุดภาพดิจิทัลโดยไม่ซ้ำแบบกับใครปรับเรื่องราวได้ตามความต้องการ StoryGen is that your visitor? Oh, it's Thai language. Yeah, it's in Thai language. So we actually did it just for the Thai summit. The original version was in English. Yeah. Very nice. So this shows that we actually can do multiple language as well. But how can you create it all vibrant images like that in seconds? Really cool. So we actually use the AWS managed services called the AWS Bedrock service. Right. And Bedrock has multiple foundations models. Right. And so for the text, for the story, we use Claude Haiku, which is one of our latest, fastest model that we have. And for the images, we are using Stable Diffusion. Right. So basically what we do is we pass in properties to generate the image. So let's say we want it to be vibrant because of certain things. We tell it to be vibrant. Yeah. So just telling things to do. Wow. Just tell the AI what to do. StoryGen, what is its benefit? And how could it change our future imagination? Yeah, so basically StoryGen is especially to invoke innovations and imaginative of our younger folks, our younger children. So after they visit StoryGen, they like to see, hey, that story is very interesting, let me go and read about it. They might not know what literary writing would be, right. Might be interested to go and read about. So that's number one, it gains knowledge for the number of books, which is what the library wants. Nice. Number two, because this is hosted in the library, the children will then want to go to the library to visit the library more often. Yeah. Of course, and kids love to go to the library. Yeah, and this is just one of the attractions that actually National Library in Singapore has it right now. As what you can see right here is right now it's in Thai language, and originally it was in English language. So it could be one of the good ideas to have both language together in one story, so I can learn two languages at one time. So maybe my Thai is a bit weak. I can read the English one and read the same words of the Thai counterpart at the same time, right? So that's actually one of the language learning capabilities as well. That's really cool answer. Yeah, that's really cool. And the second thing, what we can do, maybe we can generate musics. That's one of the things, generate a new background music. Another thing is also we can do is to read the story out using one of our Amazon's services as well, Amazon Poly. So that's also one of the services that actually to translate text to speech. Yeah. Very nice. เมื่อมองความก้าวหน้าของสตาร์ทอัพจากสิงคโปร์แล้วเหลียวดูเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ก็คือการพัฒนาสนับสนุนรวมทั้งบ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์ให้เชี่ยวชาญปัญญาประดิษฐ์และองค์ความรู้แห่งอนาคตเป็นเรื่องสำคัญซึ่ง AWS ประเมินว่ายังมีโอกาสอีกมากสำหรับคนไทยในเรื่องนี้ I think human potential is everywhere. It's in organizations, in every industry, in every country. And part of human potential is unlocking it. And there's a couple ways that we think of for unlocking that human potential. The first one is training. It's cloud skills training, which is why we've committed to train 100,000 people in Thailand by 2026, and we've already trained 50,000 folks in cloud skills. So step one, unlock the human potential in your organization with training, with cloud skills. But step two is really about generative AI applications. And if you think about Q for developers or Q for business users, it is all about helping us do our best work. These are assistants. They're assistants that have AI that help you write code, that help you test code, write test code, that help you upgrade applications easily.
There are assistants that help you do advanced analytics and dashboards that help you drill down into data. And that helps you unlock your human potential too, because it just turns the automation of the task into a simple question that you can ask an AI assistant, and they can then help you do your best work. And that, I think, is going to be transformative, not just in Thailand, but really across the world, about turning the human capital, the human potential out there into something that lets them do the best work they can do. Very nice. Thank you so much. ขอบคุณครับไมลันขอบคุณครับ Thank you. ฟังการสัมภาษณ์นี้แล้วน่าจะคิดตรงกันนะครับว่าถ้างานบางอย่างที่เราเคยใช้เวลาทั้งวันเต็มๆหรือว่าครึ่งวันเสร็จภายในเพียงแค่1นาทีหรือ2นาทีเท่านั้นเรายังเอาเวลาไปฝึกฝนและทำอย่างอื่นได้นี่ก็เลยเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์และระบบคลาวด์ที่ AWS เห็นในศักยภาพของประเทศไทยและลงทุนต่อเนื่องเกือบ 200,000 ล้านบาทครับคุณผู้ชมคุณจวิรัตน์ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ